Kadokave aphan tame puthot ajo keme kardom. Nanglitum pen puthot ison atopic kachethan rapetji aphansi neli puthot bangso video pen vanglo. Penangve nanglitum pen kachethan kangtung atopic ke lahenlo. Penang an ajak keding aphrang isi social media along akangnek ahan mi mate jokes theklonglo. Haladak ketok mate hala labangso jokes ke lapu henlo. Telecom service atumsi kipu, nangning chidok ra un-an chingkinon lapen netum aphan nangpaplangnon pusi telecom service atum kipu putang. Ahok alam kali lake, jokes mate kangnek ahan mi atum abang kapinchat hapchot. Labangso topic, labangso kangnek ahan mi along, atopic along, pini nelitum kachethanji atopic aphan nangroklok. Non nelitum kethurmi, ove kimi atum aphan nangroklok nangnak. Itum chelangdam sinang. Non nelitum a-generation mate ilitum a-ove along chelangdam sinang. Anuttin ta smartphone otkrai lo. Oso amahang theklo pulotangte, chiklo jonthom phli penlo pulotangte, phone kelang thek agyan mate akiri nangdotanglo. La-an lo, ilitum akai, ilitum a-lifestyle along, ilitum kereng bom achethe along, smartphone jongsi ave pulotangte, nangli lapen neli kengkam isi kachejorji aphan anta atovar ave mate ajakong avedet ason. Kopine ison bak a-source nangji pulotangte phone, smartphone along. Kopine ison bak akenangsot pulotangte smartphone along. Pulotangte smartphone mate phone ilitum a-life, ilitum akai aphan akenangsot hepik lapu aphanlo. Ilitum daily life mate ilitum arnivang kerengver a-life akai along phone akenangsot hepik pu aphanlo. Tebon sitame labangso kenangsot abang pen bat rok ra hala kethurmi, ove kimi atum lo kacharli bom, class 8, class 9, apo bang ra pangbar alam lo, class 5, class 4, class 5 pen anlo tangte mobile kachinilo. Sitame ilitum kamatha meme alam kali lake. Puvoiphit sitame ilitum aphan ako kamatha meme alam nanglothruklok. Kopi apot ma pulotangte, ilitum chechini, ilitum theklong, emek pen theklong, eno pen arjudunlong. Kopi kopuson mate social media along, social media platform along ilitum arnivang si chetheklong, arjudunlong, komane lapuson, komane lapu pen, pu alam ko-anlo ilitum karjuji, karju masi ke-un-e, kelang masi ke-un-e. Laphan bat rok nang. Hala ilitum kethurmi a-ove kimi atum aphan, lo kacharli bom a-ove kimi, class 8, class 9 pen chenglok. Penang an arta, jasemet teenage arta atum aphan ilitum labangso akai ahut mobile phone nangkecho ke lang sinang. School dunthek class 8, class 9 lo pulotangte, a-girlfriend doji, a-boyfriend doji, lapen ajok phone kachingkinon lapu-anlo. Arloso ni soni, ajo ta ajo pangthang pangthang, 12 hours chingkilet chingkilet, phone chingkilet chingkilet atum ta itum a-ove kimi atum do. Anchot ta kalilang, anerlo sitame kam noson noson, api apo atum kam ke-un-e ke chethan masi un-elo, kerengji aphan alangtum aphan kepachoji, kepajunji, ape ari apharman kamatha kopi kopuson si ne osomar plangji ma pu ilitum apo apei atum kamatha un ahut, ilitum a-ove kimi apor kachepanam koson ma pulotangte phone, Facebook, henono ta amonit henono ta alongsi Facebook account phli pho doji. Anuttin a-osomar atum Facebook account ke-ong lakha masi un-e. Kadokave ke kali tema, inut banghini atum aphan. La-an a-Facebook account ke-ong pen ajok, lapen ajok apor kepadam hedi, chethek un-e. Hala epi epo atum akam ke-un-e along kacherapdunji aphan abangke ining ipok ta mathathe. MB iklote MB kethapji aphan poisa hangpo. Recharge iklote recharge kenamji aphan, recharge kethapji aphan poisa chehangpo. Ison bak akam keklemdunlok, ison bak akam kacherapdunlok pu ilitum a-ove kimi atum arta non ilitum akai abang nangjumpik khangjanglo don atum. Pulotangte itum aphan matha memelo. Ilitum api apo atum keklem kedam pitekang, ilitum apo apai atum nangkeklem kedampi tekang la along chot le ilitum kedorji lapu kali. Mo arnisi ke ilitum sitame inutvet kedo thekthe. Inut pen banghini nangplangji, banghini pen bangkethom nangplangji, bangkethom pen bang ko-an tong inutnut amonit along nangplangji lake thangta itum chipu thekthe. Sitame itum arnivang itum aphone pen poisa kepadam ipi pu atum aphan, ipi pu atum keklem ajakong kepa-ik, labangso tangka poisa kepa-ik dun abang ilitum lakha masi un-e, lakha dam-etlo pulo tangte munthi tha. Kepangbar alam, arnisi along itum 2 GB, 3 GB pa-ikdet pulo tangte ko-an lone ilitum atangka poisa ke-ikji. Si inut kethekser, kelakha thekser abang pulo. Cigarette kemong atum, ningkan isi a-cigarette kemong atangka hisap laplo pulo tangte Assam type ahem ihum pim un pusi kipu. Cigarette iso along sika kep lakha nang, sika kep pulote ita plang pulote, arnisi so kep pulo tangte ita plang kep long-etlo. 365 days angbong pen ke pulo tangte 10 ke ko-an ita ilitum nam unji ne di, nanglitum ta munthi tha. Si hala mo pen ilitum a-jokes along a-topic neli nangkevan a-topic. Un-an chingkinon, nangning chedok ra un-an chingkinon lapen itum aphan nangpaplangnon puke pini itum a-ove kimi atum aphan nangruklok kangjang. Don atum lake neli kipu alam kali, kachingnek ahan mi abang kipu chot apotsi neli badu aphan le kipu ta kali. Hala abang kachingnek ahan mi atuk alamthe pen pini itum a-ove kimi atum aphan nangruklokpo alam. Athema itum phone ko-an ma kachingkiji, ko-an ma itum internet ke-searchingji, ko-an ma itum internet ke-useji, ilitum a-MB la-ansi ikpo, ko-an ma message chechatji, ko-an ma message chetekji, ko-an ma ilitum Facebook along account ke-ong, isi account tangte isi account, isi account along pen bang ko-an apinso, bang ko-an akorjang tong chingkiji ne. Matha masi matha ne di. Pulo tangte ilitum a-MB ke-ik ke matha lom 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 lang ili asonsi ikji. MB iklo pulo tangte itum poisa thap nangji. Lalo pulo tangte ilitum aphan phone nangron kre mate itum aphone kachingki jo pangthang pangthang, message kachechat jo pangthang pangthang ke mobile company atum aphan kepaplang pen apar ke thangta kali. Lasi hula kachingnek ahan mi a-topic abang, alamthe abang hedi. Ilitum aphan kachingnek ahan mi mate ahok alamsi nangplangdet nangnak. Nanglitum ta munthi tha. Peningve alamthe, peningve a-topic lapu-an le chethan cholonang. Nanglitum kadokave tame choningrilo, kadokave aphan tame kopine son bak kechokche dolo pu nangpakengdun tha. Sitame kachington chingthi lapen lam kanglit kangther pen a-comment chepangjar ik nangne pusi choningrilo. Ajat alam le itum chethan, a-comment le chipi sitame itum angbong, ilitum akai, ilitum aphan kemesenji alam akam le itum chethan chepare lonang, lapen laso alam le itum chepakeng pon lonang. Pulo tangte nangli lapen neli kachepakeng seroi angbongsi kethurmi ilitum ave kimi atum aphan sitame ilitum atovar japon thekji. Peningve video pen ajok lapu-ansi kangtonlo, nanglitum kadokave aphansi puthot kardom pajirthusi ington-ik koklo, tangte dome thakme.